Hello everyone. Ito yung mga saging ko guys. Yan. Dito guys. So, yan. Pakaganda guys. Oh. Mga makinis. Lakatan ng native. Ito naman. Guys. Parami yan guys. Parang pa rin sa bundok. Kita nyo yan guys. Bundok na yan. Maraming lakatan dyan guys. Sa bundok na yan. Ito guys. Ito po na yan. Yan, meron pang kardaba. Native na kardaba guys. Ito, kardaba ito. Maganda yung saging yan. Diyos, may tundan pa ako. Tundan. Yan o. Ay, mga lakatan. Hello everyone. Hanggang dito na lang guys.